Nembag nga malam tayo manen, nayayatan nga kakabsat, iti daytoy nga programa, kablao mi kada kayo, ti Amazing Grace Ministries podcast, umay iti kastoy nga oras iti malam, kada malam iti Domingo, tapno na iti kasta ket kadwada kayo nga mangidaydayaw, agserbi iti Apo, kang ronan na kadigijay nga napan nagtrabaho kinawan ti tiyempuda nga napan nakimisa wano napan nakiserbisyo iti church nga nakikamkamangan niyo kakabsat ket iso daytoy ti gapuna nga adda daytoy nga programa tapno ni iti kasta ket saan tayo nga malanganan no di kanayon tay kumang mapumpuno, mabsog karigiti sasaw ni Apo Diyos. Tapno ni ti kasta ket nabilig tayo, napigsa tayo nga na espirituan kang ronan na itatata ada tayo iti tenga ti daytoy makunkunang pandemic, COVID-19. Ket nadamag mi jay radyo itatay bigat nga dumadakes kakabsat ti kasasaad ti lubong nga pagbibiyagan tayo. Haan nga bumabasit dagiti positive ti COVID-19 no diket di umadado inaldaw-aldaw. Iso nga kakabsat sanak han kung ibaga nga daytoy ti patingga ti pasensya ti Apo. Do diket di isu daytoy kakabsat ti panangpalagip ti Apo ti tumunggal maysa kada tayo. Nga ikan tayo ti importansya ti panagbiag tayo nga naisinggalot na i-connectar iti Apo. Kaya tayo man ken saan kakabsat. Urayan niya ter aramidin tayo. Agsubli tayon to amin iti Apo. Ket no agsubli tayo iti Apo. Ket saan tayo nga impangpangag ti pagayatan na ti sauna. Isunto dayta ti dakkel kakabsat nga nakabubuteng nga mapasamak kada tayo. Adun nga kaasi, adun nga kinaimbag ni Apo Diyos nga impapaay na kanya tayo. Adu nga tiyempo nga impaay na kada tayo tapno ni saganaan tayo ti dayjay kanta nga kunana danto dakkel nga aldaw. Dayta nga dakkel nga aldaw kabsat ket isunto dayta ti panakay parangarang ti dakkel nga Dios. Ken dakkel a mangisalakan. Dakkel nga manggunguna ken dakkel met kabsat nga mangdusa. Karigijay nga awan pulos iti panagraem, panangikas kaso iti ayab ti Apo. Ngay tiray tuwing malam kakabsat, kasagpat patuloy tayo. Agkararag tayo, takalpasanto nga agkararag tayo. Dumngag tayon to iti kanta, ngay paaydag iti kakabsat tayo ng iso nga nayat met nga makimay-maysa kada tayo mangipaay digiti talentuda nga agkanta tapno ni di kastaket adamot deti panang guyugoy da kada nya tayo nga baeten lang kada giti kanta ket sagiden na tay kuma ti espiritu ti Apo nga ikan tayo ti tiyempo tayo. Dayjay Diyos nga nang parswa kada tayo ken nang tedti adu unay nga gundaway ayat ken grasya ti tumunggal maysa.
Nga iti dayto ya kanito kararag tayo kadi kakabsat. Ama nga nailangitan, iso nga gubwayan ti amin nga kinaimbag. Iti daytoy nga malam apo atoy kami manen, atoy manen ti programa ti Amazing Grace podcast. Naisayangkat tapno ni kasta ket may danon dagiti sasaom nga isu ti programa manipud pay idi nga inted mo keninbilin mo kadagiti at adalam. Isu daytoy ti Great Commission. Commission nga masapol nga may patungpal. Ket gapu iti distansya ken kalawa ti lubong. Nga saan nga masakupan wapo ken haan nga madanon nga personal. Agyaman kami apo ti kinasirib ti tao. Tapnon daytoy nga communication. Podcast. Karagiti Facebook. Kaya na duma-dumapay nga wagas. May danon wapo dagiti sasaom. May danon wapo ti pagayatam. Karigijay wapo nga manglukat ti puso da. Yan manglukat wapo ti tiyempuda. Tapno ni di kastaket mabinipisyaran da. Iti daytoy planom apo nga panakaisalakan ti sangalubungan. Nga ruduwa po iti daytoy nga malamat to itinanong mo nga adipen mo. Nga mangibabaet karigitoy nga kakabsat nga agbuy-buya. Kaya nagdengdengeg. Anyaman ti kasasaad da apo, anyaman ti aramiden da. Dawatek kadi apo nga ti panakabalin mo, panakabalin ti Espiritu Santo agwayaway kadi apo, ket danunen na kadi wapo Diyos ti puso, ti Espiritu ken kararwa dagitoy nga kakabsat. Tas sapay kadi apo nga ited da wapo ti tiyempo da ken ka, ited da ti biyag da ken ka, ited da ti puso da ken ka apo. Ket pastreken da ni apo Jesus nga manubot ken mangisalakan. Kadigitoy nga masaksakit wapo anyaman ti rekreknaan da wapo, anyaman ti findings dagiti do doktor wapo. Kadagiti imam wapo awan ti imposible. Posible amin na banbanag ken ka. Tas sika tinang parswa kada kami, sika tinang tibiyag, ken sika wapo tinang ti salun atmi. Isu nga kayang-kayam apo nga isubli, ken kayang-kayam apo nga agasan dagitoy nga masaksakit. Kadigitoy wapo nga problema wapo, agladladingit, gapu iti kapasamakan ti lubong nga pagbibiyagan mi. Mabalin nga duda wapo tagtarigagay ken mailiw nga agawid. Gem saan wapo may palubos. Gapu iti daytoy pannakabalin ti kabusor nga COVID-19. Isu gapu na wapo nga uray pay dagiti pagtitipunan, uray pay dagiti pagraragsakan haanen nga may palubos. Uray pay wapo kadagiti pagdaydayawan nuhan kami apo nga agtulnog iti rules and regulation. Apo mabalin nga han kami nga makapagtitipon. Ngem tulungan na kami, agyaman kami, ta dadaytoy wapo Amazing Grace Ministries Ilocano Podcast. Ta uray no san kami nga rumuar kadagiti pagtaengan mi. Uray no adda kami iti uneg tilugan, adda kami iti uneg ti pagtrabahuan. Adda ti tiyempo mi apo ngagdengeg kadagiti sasom ket idaydayaw da ka. Itinagan ni Apo Jesus, agwayaway kadi dayta pannakabalin mo sa dinuman wapo ngayan dagitoy ngagdengdengeg. Apo Dios dawatek kadi nga sa lukuba mi dati pannakabalin ti Espiritu Santom tapno ni di kasta ket ti kabusor san ko mga gundaway. Apo dawaten mi nga wayawayaan na kami akas iti napalpalabas nga wayawayami tapno ni di kasta maaramid mi ngawan ti laped mi apo dagiti aramid mi kang runan na ti panagserbi mi ken ka. Ngarud apo bendisyonam amin nga paset ti programa ti Ilocano Amazing Grace Podcast apo usarem kadi nga agbalin nga kalusugan ti bendisyon. Dagiti ti dawat mi tinagan ni Apo Jesus. Amen. Dumngeg tayo nga rod iti daytoy kanito ti
may isa nga kanta nga iso nga maipaay kada kayo amin sapay kuma nga ti mensahe ti kanta ket agbalin kuma nga inspirasyon nyo kakabsat. Ti agkanta kada tayo awan sa bali no saan nga ni Sister Juby kaya tuwing nga rod ti kanta. Natalget tuy biag ko no sikati kamangak iti amin na tiyempo iti amin na oras awanen sa bali nga pangidatunak tuy kararwak no dilaeng ken ka Jesus natala tuy biag ko no sikati kamangag tiyempo man tiriribu tiyempo man tirigrigat wanen sa bali nga pangidatunak tuy kararwag no dilaeng ken ka Jesus anya ket din napate kuken ka tapinili na ngagserbiken ka dawat ko ngaron apo tulungan na tapno nagserbiya ingat pagayatan sumangbay man ti dawel amang duprak iti biag sikati natalget apagkamangak sariket-ket kuken ayan tinamnamak iti agnanayon nga inak panagbiag anya ket din napatek kuken ka tapinili na ngagserbiken ka dawat ko ngaron apo tulungan na tapno nagserbiya tengat pagayatan anya ket din napatek kuken ka tapinili na ngagserbiken ka dawat ko ngaron apo tulungan na tapno nagserbiya tengat pagayatan tapno nagserbiya tengat pagayatan. Agsubsubli ti programa tayo kakabsat nga Amazing Grace Ministries podcast. Kaya't mapantayo karigiti sasaw iti apo iti napalabas nga programa tayo inkasabak kada kayo kakabsat may panggep ti Amazing Grace no apay nga daytoy Amazing Grace Ministries Ilocano podcast
tapno ni di kastaket may suro ti sao ti Apo. May danon kada kayo kakabsat. Tapnon dagiti sumarsaro no nga henerasyon tayo no kapututam tayo ket may suro tayo ida ti kinapudno. May panggap iti Diyos ken ti nakaparswaan tayo. Ket sala nga kasta tapnon hang may pada dagiti sumaruno nga henerasyon tayo kapkapututan tayo nga kas kadagiti amama daddo mga amama nga saritaan na iti Psalm chapter 78. Kabsat nga dagiti amama nga sarsaritaan na ditoy ket isuda dagiti nakamammo ti Dios idi ngem naumad ang agserbi ti Dios ket naglikodandan kasadudan ti agserbi ti Apo kasadudan ti agdaydayaw iti Apo nga rebengda nga pagyamanan ket no kasjay iti mapasamak kakabsat andi ti mapasamak kadagiti anak tayo no hantayong isuro ida. Isuga po na nga adda daytoy programa tayo nga Amazing Grace Ministries Ilocano podcast. Ket iti pagsasaritaan tayo iti daytoy nga malam ket isu daytoy biag tayo nga naisalakan akas Kristiyano. Ti biag ti naisalakan na Kristiyano. The life of a saved Christians. So dito iti pagsasaritaan tayo. Anya ti biag tinaisalakan nga Kristiyano. Anya ti nagdiferensyaan na. Idi san mo pa'y nga namamu ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga isu nga nagbalinan tayo nga Kristiyano. Tadayjay Christ ket isuray ta tinagan niya Apo Isus, manubot, mangisalakan, dahi ta ti kaya na nga sawon, dahi ta Christ. Ket dayjay I-A-N-O, Wiano, kaya na nga sawon, ket isu dayjay disipulos wano pasurot, estudyante. Dayati kaya nga sawon isungan no pagtipunan tayo dayjay nagan ni Apo Isus kan dayjay yano nga isunga da tayo tada tayo ti makipagad-adal da tayo ti estudyante ni Apo tayong Hesus Kristo agsursuro ken agad-adal kadagiti sasaw na no pagtipunan tayo Kristiyano. Kaya nangaron nga sawon ket isuda dagiti agad-adal disipulos ni Apo tayo nga Hesus Kristo, estudyante nga agad-adal kadagiti sasaw ti Apo. Ket uray no naggapu ka, ijay makunkuna nga Christian nation, ijay Pilipinas, nuhan ka nga agad-adal ti sao ni Apo Dios, awan ka iti babaan ti maysa nga manursuro, nga mangisursuro ti sao ti Apo, nga iso ni Apo tayong Hesus Kristo, kabsat, ay kahang ka nga Kristiyano. Sa ti Kristiyano ko estudyante, ti may nga mestro nga agad-adal kadagiti sasao ti Apo. So nga, iti da ito nga malam, iso da ito iti pagsasaritaan tayo. Anya ti biyag ti naisalakan nga Kristiyano. Aduda digiti mang nagnagan ti bagbagina nga Kristiyano, nyem aging gana lang ijay nagan. Ti tapno ni di kasta ket maamuan tayo no kasano anya ti biag ti naisalakan na Kristiyano. Ket agbatay tayo mapantayo kadagiti napapateg nga sasaw ti Apo ta isu ti manging sungbat kadagiti salsaludsod tayo kakabsat may panggep no anya iti biag ti naisalakan nga Kristiyano. Iti Romans chapter 14 verse 8 kastoy iti mabasa kabsat. Romans chapter 14 verse 8 ket kastoy iti panagkunana no agbiag tayo amay ipaay iti Apo ket no matay tayo
matay tayo amay ipaay iti Apo. Ngarod, agbiag tay man when numatay tayo, kukwa na tayo iti Apo. Kunana kakabsat nga, if we live, it is for the Lord that we live. And if we die, it is for the Lord that we die. So whether we live or die, we belong to the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito'y tibiyag ti naisalakan nga Kristiyano. Kabsat. Anya ti kunana dita nga panagbiag ken ni Kristo, uno agbibiyag ken ni Kristo. Tinaisalakan nga Kristiyano ket agbibiyag ken ni Kristo. Takunana ditoy dayti imbasak kada kayo ulitek. No agbiag tayo amay ipaay iti Apo. Dayta ti biag ti Kristiyano. Ngano kabayatan nga agbibiyag tayo diti rabaw ti daga nga dapay lang angis tayo nga agsubli-subli kadagiti agong tayo kabsat ket agpitpitik pelang dayje puso tayo gudug kunana ay ket dayta ti biag. Kabayatan nga adda dayta nga biag agbiag ka amay ipaay iti Apo dayta ti kayat nga sawon. No agbiag tayo amay ipaay iti Apo. Siya sino dayto Apo nga sarsaritan na sungbatan na ijay verse 9 kakabsat. Ijay verse 9. Kunana natay ken nagungar ni Kristo tapno isu ti Apo dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Isu dayto Apo nga sarsaritan na nakadado nga Apo kakabsat. Nang nangruna kadagitoy nga aldaw. Ngem ti Apo nga sarsaritan na dito'y nga pagbiyagan tayo, ket iso ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket kunana dito'y nga no agbiag tayo, present tense, agbiag tayo ang maipaay iti Apo. Ket no matay tayo ang maipaay iti Apo. Kaya nangarod nga sawon nga no agbibiyag kay tatta, ket addanto pa naggibos dayta nga biag. Dayta nga biag kabsat numatay dayta nga biag nga adda kanya tayo, adda tayo iti Apo. Haan nga kaya nga sawo nga we are outside from the Lord. Nyem adda tayo iti Apo no. Agbiag tayo itatta, agbiag tayo iti Apo, kaya numatay tayo, matay tayo iti Apo. Dayjay iti biag ti naisalakan nga Kristiyano kakabsat. Haan nga naminsan mo nagbiag ka iti Apo kung nagserbi ka mo ten and then nagsardeng ka. Ti saludsod tayo diay adda ka nga tayo iti Apo. Mabalin nga kunayo dagiti haan nga mangamin ti kinapudno kakabsat nga kunada. Amok mo ti Apo, ang nga nalipatan ti Apo. Yem ti adda ken Kristo kakabsat, ket isudayjay. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Basaan tayo man di kunana ni Apostol Pablo, kadagiti taga Corinto. Dayta ti biag dagiti taga Corinto nga hangko mga nalipatan ti Apo, amamok mo ti Apo. Kasyay, ngem kiran tayo man tibiyag, tinaisalakan nga Kristo, nga adda ken Kristo. Kabsat, iso da ito iti kunana, chapter, 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Kunana ditoy, nga, maysa abaro aparswa, ti siya sinuman a mainaig ken ni Kristo, naglabasen dagiti daan a banbanag, ket dimtengen dagiti baro. Kunana ditoy kakabsat nga, anyone who is joined to Christ is a new being. The old is gone, the new has come.
dagiti daan nga banbanag na palabas dan, adto'y nagbalinda amin nga baro. Isu nga ti biag ti naisalakan nga Kristiyano nga adda ken Kristo ken agbibiyag ken Kristo napabaro ti panagbiag na. Saan nga ti biag na itatakod day di mo lang daan nga panagbiag na. Dati nga biag na idi awan pay nga agbibiyag ken Kristo. Anya ti biag mo idi awan ka pay ken Kristo. Alike dati nanumo nga biyang ko. Idi awanak pay ken Kristo. Ala kadigiti agdengdengeg kinagbuy-buya kanyak nga taga Cagayan ken taga Ilocos Norte nga makamammo kanyak. Amamudak, amamuyo ti biag ko idi. Hankon nga sagaysaan nga ibaga kada kayo. Yemno adada pa anawa dita nga agtutubo idi ay ket may saak ijayan. Ngano ada dagiti naguumungan dagiti mangreriribok muno manggulgulo ay ka ada kijayan. Amuyo dayta kakabsat. Haan ko nga sagaysayan dagita nga balikisan. Ngem ti biag ti daan nga panagbiag ko idi, isuda digijay makarimon iti sangwanan ni Apo Dios. Ta isu ti kagura ti Apo dagita dagas nga aramid. Ngem idi addaak ken ni Kristo digijay ket nalpasen napalabasen. Napabaro dayta nga biag ket ti biag nga ada kanya kita ta isu dayjay panagserbi ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu dayjay kunana ijay Romans chapter 14 verse 8 nga no agbiag tayo ken Kristo. No matay tayo ken Kristo. Anya dayta nga biag nga sarsaritaan na kakabsat isu dayjay ti biag tayo idi awan tayo pay ken Kristo isu ti managbasol nga biag. Ngem idi adda tayon nga agbibiyag ken Kristo isu dayta napabaron. Idihan tayo nga agbasbasa ti sao ti Apo. Banawag, liwayway, di ti babasaan idi. Anya tayo ti narwar, idi da tayo ti agtutubo. Ket hantay yung magbabasa ti sao ti Apo. Hantayumot nga mapan makikapilya. Tawan ti kapilya tayo dita idi kang ronan na dita ayan tayo dita Santa Cruz. Adamo simbahan dita ngem hantayo mo mapan niya. Ta ngamin ket adumot dagiyehan nga agsasaudya nga pagkarkararagan da, pagdawdawatan da, ket dimot nga makangeg, dimot makakita, di makasaw, di pay makapagna, kisa ka ket pagdawdawatan. Iso nga, awan ti mayat nga mapan makimisa kanya tayo idi ngamin. Ngem, idi imay ti Ebanghelyo, nga inyag dagiti papastor, dagiti missionaries, ken evangelist, ket nalawagan dagiti panpanunot tayo. Dayjay ti rugi ti panagbaro ti panagbiag. Dagiti daan na palabasen, dagiti baro nagbalindan nga baro ti panagbiag. Pantayo makigimong la idi oray hanga napintas ti boses ay gusto mi da kami ngagtutuboy diti agkankanta. Yeah. Walay dayaw ti Apo. Oray Ilocano nga himnaryo ti pagkangkantaan tayo ay naragsak tayo nga dayaw ti Apo. Aging gana nga inalanak ti Apo iya Bible School up to now. Isu dayta ti baro nga panagbiag. Hana kun nga nagsubli ka dagiti innipis nga mangpaingpis ti panagbiag kakabsat. Napay dagiti minum ti arak nga makarakrak ti panagbiag. Manudan dagiti naawanen gapu iti arak.
sigarilyo, tabako nga makasakit ti ulo. Iya ti daan nga panagbiag kakabsat. Yemidata madaydayaw ti Apo. Isu nga kunana ni Apostol Pablo kadagiti taga Galacia ti kapitulo 2 bersikulo 20. Daytoy ti biag ti Kristiyano nga naisalakan kakabsat. Kunana ditoy chapter 2 verse 20. Iti kasta saanen asyak ti agbiag no diket ni Kristo ti agbiag kanyak. No kasano ti panagbiag ku itan agbiagag amay ipaay iti pamati iti anak ti Dios anagayat kanyak ken nangted ti biag na gapu kanyak. Dahito iti kunana ni Apostol Pablo, dahito iti biag tinaisalakan na Kristiyano. Halaeng agbiag ka itatay iti present life mo, iti Apo, ket in the future, matay tayo iti Apo, ket kunana ni Apostol Pablo kadagiti taga Corinto ta, orehana mapan makikapilya, orehana mapan nag-Bible study. Amo mo ti Apo kunada. Kasano ti biag ti makamamu ti Apo. Ti makamamu iti Apo, kaya nagbibiyag iti Apo. Isu da dyan napabarot ti panagbiag na. Nag-change da dyan biag na. Kabsat. Kaya't idata, tapnon nalawlawag ti panakaawat tayo no kasano ti biag, ti naisalakan na Kristiyano nga agbibiyag ken Kristo, kunana ni Apostol Pablo, dengganyo nga nalaing, iti kasta saan na siyak ti agbiag. Dahil daan nga panagbiag na idi nga agtabtabako kaya naging inom ti arak, nga manugal, agsaw ti dakes, kakabsat. Kunana nga, iti kasta saan na siyak ti agbiag. Anya nga ro din ti agbiag ken kuana, no diket ni Kristo ti agbiag kanyakon. Kunana, ni Kristo, anon nga daydi, Ernesto idi nga managbasol, tabinaliwan na kun iti Apo, ket ti biag ni Kristo, ti agbibiyagan kanyak. Diya, ison ti agbibiag kanyak. Kasano ti panagbiag tayo, kasano ti panangipakita tayo nga ni Kristo kad agbibiag kanyak, unukin ka nga naisalakan nga Kristiyano. Kunana ditoy, nga no kasano ti panagbiag ku itan, laglagi pun tayo, the present life, no kasano ti panagbiag ku itan, dahil napabarong nga biag, dahil agbibiyag ken Kristo, agbiagak ama ipaay iti pamati iti anak ti Dios anagayat kanyak ken nangted iti biag na gapu kanyak. Kunana ditoy nga no kasano ti panagbiag ku itan, agbiagak ama ipaay iti pamati iti anak ti Dios na po tayo nga Jesucristo. Agbiag nga si papamati ken kuana. Agbiag nga si aanugot ken kuana. Agbiag kakabsat nga agaramid ti pagayatan dayjay pinati na ken nang sukat ti biag na. Ket kunana ni Apostol Pablo, kakabsat ulitek manin, basaan nyo nga nalaing deta, ket kunana nga agbiagak amay paay iti pamati iti anak ti Dios anagayat kanyak ken nangted iti biag na gapu kanyak. Dayjay baro nga biag ngayon ti Apo, apay nga baro nga biag ko na tayo. Tadayjay daan nga panagbiag tayo idi kakabsat. Dayjay ket biag laeng nga nailubungan dayjay. Biag nga a short life. Dayjay biag laeng nga na pisikalan, natural life, dayjay. Dayjay natural life, natay dijay, kabsat, gapu iti basol. Natay dijay. Gapu iti basol. Ephesians chapter 2, verse 1.
saritaan na ijay, natay tayo gapu iti basol. Ngem, agyaman tayo kanya po tayo ng Kristo, tayo di imay dito rabaw ti daga, ket imbayad na dahi biyag na, insukat na dahi biyag na, ijay natay nga, tanatay tayon nga na espirituan. Ngem inted na dahi biyag na tapno nagbiag tayo nga na espirituan. Isu nga, we are spiritually alive now. Isu nga dahi saritaan na nga naisalakan a Kristyano. Anya tinakaisalakan tayo, ijay panakatay tayo nga na espirituan. Natay tayo idin nga na espirituan gapu iti basol, ngem nagbiag tayo, kakabsat spiritually, nga nagbiag tayo ka nagbibiyag tayo itatan nga na espirituan. Gapu ijabiyag niya po tayo nga Hesus Kristo. Isu nga kunanan ni Apostol Pablo nga dayjay biyag ni Kristo nga da kanyak hanggong nga pagbiag ijay managbasol. Hanan kunana no di ket daytoy biyag nga intin ni Kristo kanyak nga baro nga biyag ken na Kristiyanuan nga panagbiag pagbiag ko iti anak ti Dios isu nga nang ted ti biyag na kanya. Dayjay ti biyag ti na Kristiyanuan nga ti Kristiyano anay salakan kakabsat. O maraydayaw ti Apo. Sapay kumata maawatan nyo dayjay panang ni lawlawag ko may panggap iti daytoy sao nga ti biyag ti naisalakan nga Kristiyano. Anya ti biyag ti naisalakan nga Kristiyano. Nasungbatan tayo nga isu dayjay agbibiyag ken Kristo. Nga kunana ni Apostol Pablo nga no agbiagak itatangal daw agbiagak nga may paay ken Kristo. Kaya no matayak no bigat kasalakas siya ko matayak agapu ken Kristo. Matayak man wenno agbiagak addaat ken ni Kristo. Padaydayaw ti Apo dayjay tinaisalakan kabsat nga Kristiyano nga haan nga no nagserbi idi isan itan ket uray ata naisalakan na meten diyo amuaya nga mapukaw tayo malus tayo ti panakaisalakan. So nga continuar tayo, we need to continue serving the Lord. Agbiag tayo nga adda tayo iti Apo. Aging gana ti tungpal ti biag tayo dayjay ti kaya na nga sawon kakabsat. Amen. So nga kada kayo nga dati life insurance na. Manong nga tawonen nga agbaybayad kayo ijay nga kung you are continuing to pay datang life insurance kanog sardeng ka nga hangkapay nga natay data life insurance ka samon tula maala je benefit na no matay ka nagsardeng ka je tingati biag mo ijay ada nga ta benefit mo kano nagsardeng ka ti sumagmamano nga bulan kaya natay ka itid da nga tapay DJ benefit detang insurance mo. I don't think so, yeah. Awanan ti lalos mo amin kasi mo ti panakaisalakan gayem ken kabsa isu ngagtultuloy tayo iti panagserbi ti Apo tapnunhan tayo nga malos dayjay namnama tayo nga biag ngagnanayon. Isu nga kunana daytoy leksyon tayo nga tibiyag tayo itatad tayo kang Kristo ket agbiag tayo kang Kristo ket numatay tayo adda tayo kang Kristo ket matay tayo agapu ken Kristo. Madaydayaw iti Apo. Next. Living to Christ data ti biag ti naisalakan na Kristiyano agbibiyag ken Kristo. May kadua isu dayjay agbibiyag nga nadyusan ken Kristo. Living godly in Christ Jesus. Agbibiyag, no datayon ken Kristo, ket kuna tayo Kristiyano tayo na isalakan, tibiyag tayo nga ruga na Diyosan, ang nga nailubungan. No kuna tayo nga agbibiyag tayo ken Kristo, anya, adda tayo lang ken Kristo. Ket no kuna tayo nga gapuna ti maysa adda ken Kristo baro nga parswa,
dagiti daan nga banbanag na palabas dan at nagbalinda nga baro. Adatay di baro, antay nagsubsublin ni jay daan. Anya, iso nga, agbyag tayo nga na Diyosan ken Kristo. Amen. Han tayo nga hapagsabayon, dayjay na Diyosan ken nailubungan. Ti agayat itilubong ko na mi Apostol Juan, ijay chapter 2, iti first John. Ti agayat itilubong ti ayat ti ama awan ken kuana. Isu nga agbiag tay kumanga na Diyosan madaydayaw iti Apo ta ti biag tayo itatada tayo ken Kristo akas Kristiyano anay salakan na Diyosan tayon kakabsat. Na Diyosan tayon. Ti ilustrasyon tayo idiyay ket isu dayjay chapter 15 ti John nga ni Kristo isu ti puon ti ubas. Kaya datayo ti sangana, santak ko na jay, yam datayo ti sangana. No nga rod no datayo ti sangana, tayo idi awan tayo ijay puon ti ubas. Na-ingraft tayo ijay. We are engrafted to that true vine. Naisil po tayo lang ijay. Adada digiti wagas dagiti agriculturist itata. Giti nga mabalinda nga dayjay sabali nga sanga ikabil da ijay sabali nga puon. Iso nga makakita tayo daytay kayo itatanga ada bunga na nga mangga, ada bunga na nga sabali hanggang bunga mangga. Kasi agaputa na in grap dayjay nga sanga. Ket datayo idi natay tayo nga sanga kabsat. Gapu ijay naisina tayo ijay pudpudno nga puon ti ubas. Naisina tayo anya tinakaisinaan tayo gapu ti basol. Ready tayo idin nga may sungrod anya. Nyem gaputi ayat ti Diyos, so basahin nyo dito chapter 2 iti Ephesians, gaputi ayat ti Diyos, ay nikan na tayo manin ti biyag. Gapu ka na po tayo ng Iso Kristo. Kasano ti panakaitid ti baro nga biyag kanya tayo. Iso day dyan na engrafted tayo, ijay po unti ubas. Tapnon day dyan po unti ubas, day dyan biyag ti ubas, ag-flow ijay yan di sangsanga, kat agbyag di jay. Halang agbyag agbunga pay no agtalinaed ken kuana. Amen. Isu nga dayjay biag ni Kristo nga agtartaray kada tayo nga agkungkunang nga naisalakan nga Kristiyano isu ti biag ni Kristo isu nga agbiag tayo met kumanga na Diyosan han tayon nga agbibiyag nga nailubungan na niya aramid ti lubong kakabsat. Alabasayan tayo di Galatians chapter 5. Ta ibaga na ijay ti biyag nga nailasagan wano nailubungan. Isuda dagiti naduma-duma apalim imun patay kada barbartek panagkikamkamalala dadita panagdaydayaw kadagiti di Diyosan. Dayta ti biyag ti daan nga panagbiag. Dayta ti biyag ti lubong. Yemno datayon ken Kristo awan tayo ijaya nanya antayong awan digijay nga banbanag anya ti adakan nya tayo jayen tultuloy nga basaan ti biag ti Kristiyano nga ti biag ti na Diyosan nga adaken Kristo nga naingrap ken kuana kabsat ket isu ti makita dagiti bungbunga ti Espiritu Santo. May iparangarang ti bungbunga ti Espiritu Santo gapu dayjay panaki may satayo ken Kristo ket ti panaki may satayo ken kuana agbiag tayo nga na Diyosan ket no agbiag tayo nga na Diyosan of course anya ti bunga tayo isuda dagiti bungbunga ti na Diyosan nga isu ti Espiritu Santo anya digita nga bungbunga padasan tayo man nga basaen no nati kunana daytoy bungbunga kakabsat
may sa ken ni Apo tayong Hesus Kristo. Kunana dito'y verse 22. Chapter 5 ti Galatian. Ngem ti Espiritu patauden na ti ayat rag-otal na anus kina manangaasi, kina imbag, kina mataleg, kina pakumbaba, kina managtepel. Awan tilinteg ang may busor kadagitoy ket digiti pasurot ni Kristo Jesus inlansada ti daan a kinatauda agraman ti amin agartem ken naindagaan at arigagay. Ayon, di nailansa kaya nangasawanan nga no inlansam ti may nga kayo ijay ay narigaten nga may kat di nga men ngem no insabit mo lang alistom lang ikatan ngem nailansa kumadeta nga daan nga panagbiag tayo ijay panakailansa ni Apo Hesus nga 12 inches ti katidug na deje lansa ay uray ka din o nga martilyo ti pang ikahamu malikab. Ngem no insabit mo lang di daon nga panagbiag mo ay no malagip mo alam lang yusok mo manan. Ani ada digita nga daan nga panagbiag kakabsat nga sarita na dito verse 19 chapter 5 deta Galatia. Deje ti biag nga nailubungan. Hangan na Diyosan nga panagbiag. So dahi nalawag ang makita kunana ti aramid ti kinatao. Ije English kunana nga what human nature does is quite plain. It shows itself in immoral, filthy. Kunana nga nalawag ang makita ti aramid ti kinatao, isuda dagitoy panakikamalal. Mukita yo kakabsat, dahi tinailubungan. Ngem no adakang ken ni Apo tayong Hesus Kristo, may sa ti asawam. May sa ti ipatpatig mo ken ay ayatem, maging ganat tong palbiag. Uray no agkurebet kin awanen, nagan tingipan. Purawon ti buok, agkurebeten ti rupa. You should love your wife or your husband. Dayjay tibiyag nga na Kristyanuan kabsat, ket tibiyag nga na ilubungan, na tawaan nga sarita na diya, ay ket si bibiyag pelang ni bakit da suksukatanda. Maawa kayo naman. Okay. Living godly in Christ Jesus. Amen. Praise the Lord. Kunana ni 2 Timothy, kunana ni Apostol Pablo ken ni Timoteo. Ni Timoteo ket isuti anak ni Apostol Pablo iti panangas kasabana. Handa nga anak ti lasag tawan asawa na niya ngem adu ti anak na iti panangas kasabana. Children in faith nga makunkuna. Chapter 3 of 2 Timothy verse 12. Ito po ang kanyang sinabi. May dadanes tu ti amin nga agtarigagay nga agbiag iti na Diyosan a panagbiag ken ni Kristo Jesus. Kunana nga everyone who wants to live a godly life in union with Christ Jesus will be persecuted. Dayta ti biag ti naisalakan nga Kristiyano. Umay ti panakaparparigat, umay ti panagsagaba. Hantay, meaning to say nga, hantay yung may ilaksid. Iti anyaman nga, anyaman nga paspasamagon da ito nga lubong. Tayso da ito iti problema da dagiti sagpaminsan nga umay magi-igimong kakabsat ken na minsan nga namati. Awam mo, nagbalbaliwan ti panagbiag ko, kapitdua, kapitlo. Awam mo, nagbalbaliwan ti panagbiag ko, hindi maya mo na minsan nagkikimong dita, kapilyaya, awam mo, nagbalbaliwan. Ad-dapay gidi. Imay pa'y ti adung problema. Kinagura nakpay gidi, digiti kabalay ko, hindi maya makigimong.
Nga amu tayo kadi kakabsat. Nga no imalis tayo manipod yesip nga napantayon itilawag. Kaya agbibiyag tayo nga nailangitan, na Diyosan. Kagurada tayo dagiti kinadkadwat tayo idi nga agbibiyag di kasipngetan. Taisot kunana ni Apo Isus nga guraan na kayon tutilubong. Gaputa, awan tayo ni tilubong. Dahil ti mangipakita kakabsat nga agbibiyag tayon nga na Diyosan. Takagurada tayo. They persecuted us. Gapu iti panagserbi tayo iti Apo. Yang mamuyo kadi nga kunana ni Apo Isus nga siyak ti muna nga ginurada. No da manggurakin ka gaputi kada iti Apo. Ni Apo Isus ti muna ngagsagaba. Isuga po na ngagragsak tayo. Iti kada tayo iti Apo. Nung may iti kastoy nga paspasamag iti lubong. Nga pagbibiyagan tayo. Umay iti sakit. Nga pangdanag kanya tayo. Di tayo nga agladingit. San tayo nga agpauyo iti Apo. Tangamin, dayto iti mangipakita nga agbibiyag tayo nga na Diyosan. Agbibiyag tayo nga adda tayo iti Apo. Dagiti umay nga problema. Tayo di sakbay nga panawan ni Apo Isus. Dagiti adalan na kunana nga, let not your heart be troubled. Ammo ti Apo nga, the trouble is coming. Ammo ti Apo nga umay ti trouble ti biag dagiti naisalakan a Kristiyano. Tayo trabaho ni Satanas ti mang persecute kanya tayo, mangted ti dadagsen, mangted ti irigat, mangted ti dadagsen ti panagbiag tayo. Yung magyaman tayo ta dati dakkel nga Diyos. Nga iso day nagkari nga di na tayo panawan ken baybayan. At danto akan kanayon kadate. He's always there to help us. Dayay dakkel nga Diyos. Dayay na kaiimbagan nga Diyos. Nga iso nga nang parso kada tayo. Iso nga kamatalag tayo lang kan kuana. Agbiag tayo lang nga nadalu sa na Diyosan. Kaya nagtultulnog ken kuana. Agtalinag tayo nga adda ken Kristo. Kalpasan ti rigat, kalpasan ti panagsagaba adda ti ragsag. Maraydayaw ti Apo. Alawan dayto panen ti pagpatinggaan ti serbisyo tayo iti daytoy nga malam iti daytoy nga programa ti Amazing Grace Ministries podcast. Ngumumay kada kayo iti kastoy nga oras iti malam kada Domingo sapay kumatahan kayo nga mamuma. Agtitimpuyog tayo kaya may tayo. Tapno ni di kastakit bumilag tayo. Ket umingal tayo ngagserbi iti Apo. Denggan tayo pay ngarod iti maysa nga kanta ngay sungay pay dagiti kakabsat tayo ti kantada adaragsak kalpasan ti panagsagaba. May the Lord bless you all. Sapay kumata da kayon tumanen. Tuy nanumo nga kabsat yo Pastor Ernie Hernando, Pastor ti Amazing Grace Ministries Hawaii. Thank you very much and bye-bye.